koṃ iṃaan mejaṃ ilo jọteen in rainin ilo am bar karuwainene tok eok ñan mour kein am. Kōmij aikuj eok Irooj. Karejar eṃōj aikuj eok ilo jọteen in rainin. Ñe ban kwe innām, kōm ban wōnṃaanḷọk eṃṃan eo in kōn ke kwōj pād iien otemjej im kwōj kakajoor kōm. Aō in aṃ eñaj kab mālu. Ak kōmij buñ badikdik iṃaan mejaṃ im kajjitōk bwe kwōn jipañ kōm, kakajoor kōm. Eḷaptata kōṃweir kōm kōn Jetōb eo aṃ ilo am bar bōktok mour kein am. Eñin men eo kōmij kwōle im maro kake kōn kwe Anij. Koṃṃool kōn rikaki rein jemem, kōrā in rikaki rein ippāer ilo aer jutak ilikier kōn jerbal in aṃ kwōjarjar im aiboojoj. Koṃṃool kōn tikōn in jemem kōm kajjojo jān dik ñan rūtto. Kōm ar kobatok ilo jọteen in rainin ñan am wūjtak eok im nōbar eok im kaṃṃoolol eok. Kōn ke ededeḷọk juon raan im kōmij itok bwe kōmin bar pukot eok Anij. Āinwōt ke allōñ in ej juon allōñ eo me eṃōj an jejjet ilo plan kab karōk eo aṃ bwe kōmin maroñ in koba ippān doon ilo am roñjake naan ko aṃ ilo an rein rej bōk kuṇaer iien otemjej kōn naan ko aṃ. Kōmin maroñ in wōnṃaanḷọk wōt ilo am kijenmej āinwōt ke theme in ilo rainin ej ba kijenmej im ettōr ilo iāekwōj in ej pād iṃaan. Koṃṃool kōn juon theme eṃṃan ñan kōketak mour kein am. Bar juon alen Irooj, jān jinoin ñan jeṃḷọkin kwōj pād ippām im jipañ kōm eḷaptata bwe kōmin roñjake eok pokake naan ko aṃ. Ewōj kōm aolep ilo jọteen in rainin. Badikdik iṃaan mejaṃ ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Jete rej ṃōṇōṇō ilo jọteen in rainin? Amen. Okay, music, tōl kōj kōn juon al in nōbar ilo ad al ñan Irooj ilo jọteen in rainin. Aet Irooj Jisōs. Ijo kwōj jutak ie, leḷọk nōbar im utiej ñan Anij eo ej pād ijo jikin aiboojoj ilo throne eo an. Amen. Amen. Anij eṃṃan. Anij ej eṃṃan ñan Jete rej bar kōṇaan nōbar Irooj? Amen. Ekwe ilo ad nōbar Irooj, jouj im itoitak jān jikin ñan jikin im iọkiọkwe doon. Kaṃṃoolol Anij bwe jej kiiō itok ñan ad bar kakememej doon kōn naan ko an. Kile ro rein kautiej er āinwōt rikaki rein, rikaki juon ṃōtta im tikōn rein, jemed im jined im kōj aolep ilowaan ṃwiin jaar kobatok. Koṃij pād, ña ij bar kōṇaan kautiej koṃ aolep jān dik ñan rūtto. Unin kōnono ṇe ad ña ij ba, ej pād ilo Hibru 12 im 1. Im naan eo ṇe, kijenmej im ettōr ilo iāekwōj eo ej pād iṃaan. Amen. Im ewōr ruo unin kōnono ikar bōktok ñan kōjeañ bwe jen ratak kaki ilo jọteen in rainin. Kijenmej im ettōr. Aolep ren ba kijenmej im ettōr. Kwōjeḷā ettōr in jej kōnono kake ejjab ettōr eo me rej ba kwōn ettōr, ejjab. Ettōr in jej itōn kōnono kake ej ettōr eo me ettōr ilo iāekwōj eo ej pād iṃaan. Im Jisōs ej kōpooje ñan kwe im ña. Amen. Ekwe jenaaj ṃoktata jenaaj itok ñan bwebwenato in Ebream. Lale ilo Hibru 6:15. Ebream ear kijenmej. Innām ear bōk men eo Anij ear kalliṃur kake ñan e. Amen. Koṃ jeḷā ke ta eo Anij ear kalliṃur kake ñan Ebream? Ñe kwōnaaj lale, kwōnaaj rọọl wōj ñan eoon 11 ej ba, ear ba, ij kalliṃur ñan eok bwe inaaj kōjeraaṃṃan eok im kọọrḷọk ineeṃ. Amen. Ekwe kōjeañ in kijenmej, brother im sister ro. Ilo bok in Hibru im 10 im 36 ej ba, koṃij aikuj in kijenmej bwe koṃwin maroñ kōṃṃan ankilan Anij im bōk men eo ear kalliṃur kake. Amen. Jen kijenmej. Jenaaj lale gospel kaṇ an Jisōs, Jisōs eṇ ej kōnono jeṇe. Ilo Matu 10 im 22, armej otemjej renaaj kōjdat koṃ kaki eō, ak eo enaaj pen wōt ñan jeṃḷọkin, ej ba ta, enaaj lo lọmọọr. Amen. Kijenmej. Ejja naan kaṇ wōt an Jisōs, ak iwōj ñan 24 jebta im 13. Ak armej eo ej kate ñan jeṃḷọkin, e in enaaj mour. Amen. Kijenmej. Ejja gospel kaṇ an Jisōs ilo bok in Luk 8 im 15 eoon, ej ba ine ko raar buñut bwidej eṃṃan. Rej āinwōt ro rej roñjake naan eo im dāpiji ilo bōro eṃṃan im kiplie. Im rej kijenmej ṃae iien rej kalle leir. Amen ke? Kijenmej. Naan kaṇ an Paul ñan armej in Rom, 2 im 7, jen ba leta eo an Paul ñan armej in Rom. Rom. Jet armej rej niknik ilo aer kōṃṃan eṃṃan. Kwōj ke niknik ilo aṃ kōṃṃan eṃṃan? Kijenmej. Rej pukot aiboojoj im nōbar, im mour ejjab wabanban. Innām Anij enaaj leḷọk mour indeeo ñan er. Kijenmej ro jeiū im jatū. Paul ej bar ba, im jej barāinwōt ṃōṇōṇō kōn eñtaan ko ad, bwe jejeḷā bwe eñtaan ej kwaḷọk kijenmej, kijenmej ej kwaḷọk ṃwil eṃṃan, innām ṃwil eṃṃan iṃaan mejān Anij, innām ṃwil eṃṃan in ej kwaḷọk kōjatdikdik. Kōjatdikdik in ejjab kabūroṃōj kōj, bwe Anij ear wūjleptok an iọkwe ñan būruōd kōn Jetōb Kwōjarjar eo ej an Anij men in letok ñan kōj. Eo kijenmej. Paul in ej bar kōnono ilo 8 jebta im 24 ñan 25. Bwe kōn ad kōjatdikdik jaar bōk lọmọọr. Ak eḷaññe jej lo men eo jej kōjatdikdik, bwe wōn eo ej kōjatdikdik kōn juon men eo ej loe? Ak eḷaññe jej kōjatdikdik kōn juon men eo jej jab loe, jej kijenmej im kōttar. Amen. Ej ba ami kōjatdikdik en men in kaṃōṇōṇō koṃ. Im koṃwin meanwōd ilo inepata ko ami, im koṃwin jar iien otemjej. Jen jar iien otemjej ilo ad kijenmej. Jemes 1:3. Kōnke koṃ jeḷā bwe ñe tōmak eo ami ej anjọ ioon men in mālejjoñ kein, ej waḷọk ami maroñ in kijenmej. Amen ke? Jenaaj bar lale ilo Jemes 5:7 ñan 11. Ej ba, ro jatū, koṃwin kijenmej ṃae iien Irooj ej itok. Ṃool, epaak an Irooj jepḷaaktok. Koṃwin lale ṃōk wāween an ri-kallib kijenmej ilo aer kōttar an waḷọk leen ko reṃṃan ilo jikin kallib eo an. Ej kijenmej im kōttar wōt. Kōttar in aneañ im wōt in rak. Barāinwōt koṃ, koṃwin kijenmej. Ami kōjatdikdik en ḷap. Bwe raan in itok eo an Irooj epaak. Ro jatū, koṃwin jab ṇae ruōn doon. Bwe Anij en jab ekajet koṃ. Ri-ekajet ej epaak, epojak in deḷọñ. Ro jatū, koṃwin keememej ri-kōnnaan ro raar kōnono ilo etan Irooj. Aer ineeṃṃan im kijenmej ilo iien eñtaan. En ami jemānāe. Jen ṇa etaer jeraaṃṃan kōnke raar kijenmej. Eṃōj ami roñ kōn ineeṃṃan eo an Job. Ejab kōjeañ lukkuun meḷeḷe kōn bwebwenato in Job ke? Ak kwōn lale. Kaṃṃoolol bwe kōrā in tikōn ear uñūr katak ilo Jabōt eo. Ej ba, im koṃ jeḷā bwe āliktata Irooj ear kanooj kabwe aikuj ko an. Aikuj ko an Job kōnke ear kijenmej. Jekdọọn ñe ekar wōt jān jo ñan jo, eḷak kar dāpij wōt im tōmak im lōke Irooj ke ej e wōt iaḷ im ṃool im mour. Amen. Ej ba, im koṃ jeḷā bwe āliktata Irooj ear kanooj kabwe aikuj ko an. Bwe Irooj eobrak kōn jouj im tūriaṃo. Amen. Jenaaj lale 2 Piter 1:6. Ilo ami jeḷāḷọkjeṇ, koṃwin irooj iomi make. Ilo ami irooj iomi make, koṃwin kijenmej. Ilo ami kijenmej, koṃwin weeppān. Jen kijenmej. Revelation 1:9. Ña Jon, jeimi, im ilo aō juon wōt ippān Jisōs, ij barāinwōt juon wōt ippemi ilo eñtaan, im ilo aelōñ eo an, im ilo kijenmej raar likūt eō ilo āne eo etan Patmos, ekar ijo ekar kalbuuj ie, ekar eñtaan je. Ak me ekar ta, ekar wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk kōn naan in Irooj. Kōnke iar kwaḷọk naan in Anij im ṃool eo Jisōs ear kwaḷọke. Revelation 3:11, jej pād wōt ilo kijenmej. Kōn aṃ kōjparok naan eo aō bwe kwōn kijenmej, inaaj barāinwōt kōjparok eok. Ej baj eṃṃan ke? Jān iien, ej ba jet iien, inepata eo an, inepata enaaj buñūt aolep laḷ bwe en mālejjoñ ri-laḷ otemjej. Jen lale ṃōk Revelation 13:10. Ej ba ro rein jipokwe eṃool renaaj kajjipokwe er. Ro rein mej kōn jāje eṃool renaaj mej ṃan er kōn jāje. Ilo men in ej aikuj in wōr kijenmej im tōmak ippān ro doon Anij. Amen. Amen. Ñe kwōnaaj lale Revelation 2:10 ej ba, kwōn tiljek wōt ñan mej im inaaj kōpelpel eok kōn crown in mour. Men ke? Ekwe aikuj wōr kijenmej ippād, brother im sister ro. Io, Ettōr, kein karuo ettōr. Jenaaj lale ilo 1 Korint 9:24. Koṃwin kanooj jeḷā bwe ilo iien iāekwōj, aolep ri-ettōr rej ettōr, ak juon wōt iaer ej bōk wiin eo. Innām koṃwin kate koṃ bwe koṃwin bōk wiin eo. Pilipai 3:12 ñan 14. Ej ba, ij jab watōk eṃōj aō dedeḷọk im eṃōj aō lukkuun weeppān, ak ij kōttōpar wōt im kajjioñ bwe in wiini mejān kajjik eo eṃōj an Kraist Jisōs wiini eō kake. Amen. Bwe in an. Ro jeiū im jatū, ilo ṃool ij barāinwōt jab watōk ke eṃōj aō tōpare. Ak juon wōt men eo ij kōṃṃane, eñin, ij meḷọkḷọk men ko rej pād ilikū. Koṃeañ ke keememej bwebwenato in Lupeḷat? Ekar ḷōmṇak men ko me ejjeḷọk tokjāer. Ekwe jen jab āinwōt Lupeḷat. Ej ba, ij meḷọkḷọk men ko rej pād ilikū im kate eō bwe in tōpar men ko rej pād iṃaō. Innām ij ettōr jiṃweḷọk wōt ñan mejān kajjik eo bwe in maroñ wiini. Bwe eñin mejān kajjik eo, kūr eo an Anij ilo Kraist Jisōs ñan mour eo ilañ. Amen. Kiiō āliktata, 2 Timote 4:7. Ijeḷā ke aolepem jeḷā naan ṇe. Ej ba, iar tariṇae tariṇae eṃṃan, iar kajeṃḷọk aō āllulu, iar dāpij tōmak eo. Amen. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe kaṃṃoolol Irooj eñin. Eḷaññe ekar wōr juon naan, ekwe eñin ej naan eo in ilo jota in rainin. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs?